Mba'eichaitépa hína che angirũkuéra peime porãmbánte va'ekue pende rekoháre. Ko'ápe che como cada día aime jeýma akompartimi hag̃ua penendie ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ame'ẽse ndéve ko árape che aguyjevete porque nde ekomparti avei ko mba'e porã rehendúva ha ko mba'e porã ko iporã ñakomparti ñande rapicha ndive hetaiterei mba'e vai ko ñahendu estos días, noticia vai memete, especialmente ko pandemia aja cada día ñanemyenyhẽ hikuái ke hasýva omanóvagui mante voi ñahendu. Ha ñande iporã jaguereko en cuenta ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ñakompartimi umi ñande rapichakuéra ndive ñaanimami hag̃ua ichupekuéra. Ko árape ñakonsideráta ko Génesis 25 desde el versículo 22 al 26. Pépe omombe'u ñandéve la Rebeca, la Isaac rembireko rekove. He'i Rebeca oñandu imemby mokõiha ha oñorairõ oñondive hetepýpe. Upérõ he'i, Ma'erã piko aikoseve upéichataramo? Ha oho oporandu Ñandejárape. Ha Ñandejára he'i chupe, Mokõi tetã oĩ nde retepýpe, umíva opu'ãta ojuehe. Imitãvévagui oikóta imbaretevéva, ha pe ijypykuégui oikóta tembiguái. Og̃uahẽvo imemby hag̃ua ára imemby mokõi. Upe osẽ tenondéva ipirepytãngy ha heteraguepaite, ñaimo'ã tymbapire. Upévare ombohéra hikuái chupe Esaú. Ityvýra oikove Ityvýra oikove ipývo, ipopa'ã Esaú pytasã rehe, ha upévare oñembohéra Jacob. Upérõ Isaac oguereko sesenta áño. Peñeme'ẽpa de cuenta? Rebeca ojepy'apy porque la imembykuéra ja oñepyrũma oiko vai hetepýpe voi, pe hyépema voi, ha oho oñemongeta ha'e Ñandejárandi. Ha Ñandejára he'i chupe mokõi tetã oĩna nde ryepýpe hína he'i chupe. Ha pe michĩvéva upéva imbaretevéta pe ijypykuégui. Pe ijypykuégui oikóta tembiguái ha pe imitãvévagui katu oikóta, mba'e ojehúta chupe he'i? Oikóta chugui peteĩ tetã tuicha ha'e mburuvicháta ha'e omyakãta. Ha péicha opromete Ñandejára ha upéva káusare oguereko hikuái peteĩ situasiónkue. Ajépango iporã ñande ñakonsulta Ñandejárape las kósas nahesakãi ñandéve. Ko'ápe Rebeca ñanembo'e péva pe lección. Chupe oipy'apy la ojehúva la hetepýpe. Ha nde ha che ñande retepýpe ikatu heta mba'e avei ojehu ñane apytu'ũme inclusive. Ha umícha jave ñande ñañemoag̃uíta ñaporandumi Ñandejára mba'épa la ojehúva hína ikatu hag̃uáicha ha'e omyesakã ñandéve mba'etépa la ojehúva. Ha ñande upéicha jajapóramo, jahupytýta la jehovasa ohupyty va'ekue Rebeca ha ifamiliakuéra. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ. Terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.